morning, baby. Yeah, are you good? Yes, I'm good, baby. Jesus. Sure you are good? I'm very, very good. Yeah. In fact, I made you your favorite. Oh, really? You know it's been a while you had that. So, hey, babe. Babe, pepper soup in bed? Yes, baby. In fact, the pepper soup is hot. Let me get you water to digest it. How I take enter this kind of wahala? Otila. Oya, Saku Otila. He don go. Jump in, jump in. It's Obi King, and I'm back again with another episode of my comedy reaction. So, guys, in case you're yet to subscribe to my channel, this is an opportunity to do that. Subscribe to my channel, drop nice comments, share this video, my people, share it because it's going to be a blast. So don't play. Let's go have some fun. Where is the young man? Oh, I see you. How are you? All right. Oh, come on, get a seat. Nice place. Hey, what? I was told that you're into promotions and all that. Yes, so there's even one movie that won Guinness World Record in 2013 or 14, 30 Days in Atlanta. I promoted it. That's my movie. Oh, 30. It's 40 days, not 30 days. Sorry. Voila, you don lie. It won Guinness Book of Record, but it was on a low key. They didn't really announce. It was your own that was loud. So you came highly recommended. Yeah, so I don't even need to look at your CV. So I have this film that I'm promoting. It's titled The Waiter. The Waiter. It's going to be in cinemas nationwide from the 20th of December. $1 million. I'm actually looking beyond $1 million. Go and sleep. I'm willing to start you off between 90 to 95,000 naira per month. Maybe somewhere later, we'll just increase to 145, 150. 95,000. Start off. We increase to 150,000. We increase later. Can I start later? Sorry, are you AY or AI? AY, not AI. Comedian, right? Yes. You say 95,000 for start. What are you doing? Na that later go pay me pass. What's the name of that your movie again? The Waiter. I will wait for later. The Waiter. Which kind be Oh, yeah, really? 90,000? Yes, we're ready. All right, so the rich guy walk up to you now, Okay. collect your number, Okay. then you'll be blush, and they follow him. Do you understand? All right, police, All right, rich guy, come, come, let's go. All right, sir. Are we set? Director, why can't we just use an actual rich guy? Yeah, boss, no vex, boss. Boss, you get guy issue, boss, no vex now. Come back. She's sorry. Oh, man, see insult. Let's have it. Let's have it. See insult. I dey follow you talk something, you go dey follow me dey argue. When you hear your information, they say 400 video. 400 video equal to 400 women. I dey tell you say Equatorial Guinea man, bro, there are over 7,000 videos. Only 400 they don see. I dey, Baba, you dey hear me? I dey tell you. How many people dey the state? Bro, how many people dey the country? If I lie, make I die. If I lie, make I die. Bro, that guy is a machine gun. I say na over 7,000 videos. More are coming out. Don't touch me again. Don't touch me again. I don know say you wey I wan argue with. Anytime wey you cap don face back, you go just dey yarn nonsense. Why you dey disgrace yourself? Na only when you shut up, na you dey get sense. This one. Fem. Shut up, you wey black. Wey be say sun don black you finish. Look at my face. Like I could have killed a lot of Oga, keep quiet. Now you be go out. Baba, you get drink for man, no worry. This one no really. You reach on a small boy. Oga, comot for here. You wetin dey do? The joke dry. Na dry joke. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Champion. You dey give dry joke. Why you dey disgrace yourself? Na only when you shut up, na you dey get sense. When you shut up, na you dey Insult. Biggest insult. Two five. That bastard go hear word today. That bastard go two five. The bastard dey there. You wey be say your girlfriend leave you because she see man wey give her two five. He come back just to go and insult. Na joke be that. You know why I dey feel bad for you? And your type no dey last for bed. Baba, you funny die. Baba, no worry, you dey money. Chairman, you no hear my own joke. I say when him babe leave am that time. When I see man wey no dey last for bed, I dey know. Bro, let me advise you. Now, wow. Na man, wey sabi knack pass that Equatorial Guinea man o. Never reach 9 a.m., he don carry woman come. Ekwensu romance ya, mami water. Our wife. You dey whine. Don't worry, when next I'm coming, I'm bringing you guys pepper soup. Bye. Stand up for the champion. Ivan! I hate you. Hope you no be wetin I dey think. Wetin you dey think? Hope you never use that fake dollar store go knack this babe. You dey sir? Wait. Yeah? The money. Oh, that's true. I'm sorry for all of you. How that one take concern you? Sunshine. Oh, brother. What are you doing there? Hey! Is that our flat? Ah! Will you keep quiet? Let's go there. We must learn a lesson. No say she be our neighbor and her brother na army. Jesus! Now they expect anybody? No. Blood of Jesus. Na Sunshine and that soldier brother. Blood of Jesus. Wetin we go do like this? Calm down, calm down, calm down. I get one mad idea. What is any spirit of childish behavior? Leave! What's going on here? Well, you guys are having absolutely feedback. Hey! Calm down. They are gone. You have escaped. Calm down. You have escaped. Calm down. Excuse. Imakwa. That's what I'm talking about. That's where it's gonna go. Sis, eh? I forgot my bag. Mommy, hey! Omo, that Sunshine sweet o. She what? As I knack am with fake dollar, na him sweet me pass. Hey! You have to have capacity. You see that brother? Forget that uniform. Hey! Ah, fuck! I would have killed a lot. Oh my! You bloody civilian. Jesus! Jesus! Are very stupid. Say your last prayer. Hey. God help me, na die again. No, man, I die you do. God help me. Funny people. Babe, I love you more. I love you more. Why, babe, I love you more. Okay, I don see your iPhone screen guard. You want the privacy or normal? The privacy. Jesus. Okay, bring your phone. You never see anything. Know your level, your idiot among una wey una no dey sleep for night. Baby, let me join you. I need some privacy. Privacy since when now? Baby, it's me, oh. Jesus. Privacy how? Don't try that rubbish with me. Put your phone for privacy. Jesus! Hey! Nancy, I need some privacy, please. This is nothing but a mad joke. How now? It can't be possible. You don go put block. Please, please, please. Nancy, shebi you want privacy? Baby, please. Give you privacy. Wetin dey happen? Because I said I needed privacy. That's why she's acting like this. Ah, our wife, no do like that. Eh? Baby, the light has finished. I need to buy light with your phone. All right. Baby, please. Babe, did you change your phone password? Oh yes, I needed some privacy. Oh. Oh, my wife. Please, eh? It's not like that. She too go comot. Wahala. Wahala. Get free cash back when you stake your money on Premier League. Mazi Okeke. Eh? Congratulations on your new house. Thank you, thank you. Hey, my best friend. And this is your fifth house, oh. My brother say make I dey invest small small. And you bought G-Wagon a few months ago. Yes, na for the road. I tap on your grace. Amen, amen. Lovely. Okay, now let me start going. Oh yeah, now. But before you go, you know say I see when you dig ground put this thing and I dey show you my house. You see am? Ah, me wey dey on guard. I dey see everything, my brother. But Mazi, it's not what you think. Ah, what do you think I'm thinking, my best friend? See road to your house na be going, eh? Na so they confuse once you don catch them. Limau. This guy na one kind mumu guy, Mazi. What have I done to myself? Since morning, how could you make such a mistake? My heart is beating fast. My heart is beating fast. She still dey press am. Hi, baby. Good morning, baby. Yeah, are you good? Yes, I'm good, baby. Jesus. Sure you are good? I'm very, very good. 100% good. Yes, I'm good. Thank God. Yeah. In fact, I made you your favorite. Oh, really? You know it's been a while you had that. So, pepper soup. Babe, pepper soup in bed? Yes, baby. In fact, the pepper soup is hot. Let me get you water to digest it. How I take enter this kind of water? Otila. Oya, Sakura Otila. He don go. What don run? What don run? Delta State. That girl will kill you if you continue with her. Come on, come on, come on, give me one, give me one. 8, 9, 9, 9. One more, one more, one more. Come, come. Help me, help me. Oh my God, he's so good right now. Yeah, he's trying. He's trying. Wow. In no time, you're going to be a bodybuilder right now. I've been talking to for the past 2 minutes. Babe, calm down. I was talking to my friend Dan concerning Zincite Exchange. They are very trustful and very reliable. They buy all kind of gift card and cryptocurrencies. She don dey jealous. So SIM card that you did your face like this. Yes, well, now because they're very reliable. You no see one carry, you go dey put two. Oju, Jesus! Jesus! Omo, na so I die o. Na inside here, na empire you dey go, no worry. Kasongo, yeah, yeah. Mobali na nga. Kasongo, mbona wewe. Songa libala. Oh, yeah, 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 yeah. You do magic. Oga, na juju, all of una dey use it. Na juju. Why you juju dey make am be like come and tell person what? Jesus! Jesus! You can buy cheese balls. You say your magic no fast pass my own. Abi? Hey! Babe, just freeze. Just freeze. So you don dey cheat on me since all these days? You dey cheat on me. You dey cheat on me with this monkey because say him get motor. Yes o. Monkey wey get motor better pass human being wey dem dey use monkey money feed. Jesus! The bed wey you dey take lie down for house so, you no know say na monkey money dey use buy am. Come even do pack your load comot for that house, 'cause I don tire for your matter. Africa don tell you. You no dey hear something. You no dey hear something. Today, you dey chop for person hand. I never tell you make you no dey chop for person hand. You no dey hear something. You no dey hear something. You no dey hear something. Today. But that leave her na small pikin na. No be this girl o. Me with her follow go my friend house. As I don warn her make she no dey chop for person house, she carry the food chop. I dey even cut eye for am, dey do her like this. She no gree, she carry the food chop. Can you imagine? You sef, why you go go chop for person house? You wan chop winch? Tell am o. That time wey I dey like your age, I no dey chop for person house. Even now sef, I no dey chop. Na lie. No try am next time o. Madam, she no go do am next time again. Na so children wey dem dey born these days, na so dem dey do. See small pikin wey dey talk nonsense. Break your head. Can you imagine? Rubbish. Madam, wait. Abeg, you cook? Ehen, I cook. Wetin happen? You fit give me small make I chop? I sell all over. Mumu. This man na mumu. Okirikiri ka a na-agba ukwu ose ada arị elu. Eze nwaanyị abịara. I have come. Abịago m. Wetin dey happen? What is the problem? Wetin happen? First of all, explain the call. Madam, no vex, wetin you wan do? Wetin you think say I wan do? No be sacrifice I wan make like this. You wan make sacrifice? Uh-huh. With two eggs and Fanta. This eggs now, that 250, that's 500. This one Fanta, 500, that's 1,000. For this stupid like, come on. Wetin dey there? You still get, e be like say you still don for us. You still dey see money for this native doctor work. Abeg, wetin be this one? I wan do sacrifice for my customer wey come now. Why you just go interrupt everything? You wan give this thing for gods wey you no know? But see, my gods dey answer. All these gods na scam. You, okay, you don chop. I never chop o. Eh, you never chop. You see am? Na he wan sacrifice. He wan carry us and now dey sacrifice for gods. But abeg, I go still do am, abeg. Wetin? You never chop. Na so you take dey do this work? Me, my own gods, I swear to God, I call am, call am, e no work. I leave am, hunger nearly kill am. Imagine say my gods get ulcer. No wonder e dey like this. All these gods, na leave them. Na God dey run everything. This egg wey we wan do, bring am, make we chop am. Simple, simple. Abeg o, you wan make my gods scatter my head? Abeg, allow me make. Wait, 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 wait. You don see your gods before? I never see. Eh, but you don believe say e dey work. You know wetin? Call am make e come. Call am make e come, make we see am. Ewe, ewe. Ah, wait o. Your gods na TikToker. This one wey dey do leg work before you call am. Relax na, no be my gods I want. Na $2 be your gods. Anyway, call am abeg, time no dey. Gods of my land, appear and prove to this yeye native doctor wrong. Appear! Eh, he appear. Lord, Jesus Christ. Na albino. Ewo. Na lie. Your gods na albino. No wonder. Anytime wey I do sacrifice for afternoon, e no dey work. E no dey work. E no dey see am. My gods. Hey, young man, why you come dey tell my daughter make e no give me sacrifice? Wetin dey happen? You say? Why you tell my daughter make e no give me sacrifice? Wetin dey happen? I just dey tell her the right thing to do. Which kind right thing be that? Baba, but e no dey work in the afternoon o. Na now I know why. Abeg, give me that sacrifice. I get bread for house. Give me that Fanta, make I go finish am now. Abeg, since yesterday night, I never chop, abeg. Eh, my brother. Yeah, wait, wait. This guy no get sense. I thought you said this thing gods, how can one kill them? I say we are gods get bread wey you never finish. Na so I go dey carry Fanta dey give am. You no dey even see for daytime. All the sacrifices I dey make for afternoon, I no dey. I no dey see anything. Sometimes sef in the night, e be like say no. My daughter, abeg. Ah, Chelsea, Chelsea. Your daughter. Your daughter. No be so they dey treat God o. These guys no get sense. Very crazy human being. Very crazy human being. But I think these guys, they don dey use these gods, they don dey insult these gods too much. The day wey these gods dem go come for una, my hand no dey o. My hand no dey. But that was quite interesting, sha. I never expected such thing to happen. Guys, I hope you enjoyed yourself, and you can as well check out my other videos. There's so many videos on my channel. Check them out, guys, and let me know your favorite part of the video. See you in my next video, guys. Peace out.